Mass is that of our Lord Jesus Christ, eternal high priest, for the Oremus Apostolate, first Thursday. So it's one of the votive Masses for Thursdays. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo adulterae Dei. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancto, homine corpuloso irae meae. Di me dilutum tuum et veritatem tuam ipsam deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, in tabernacula tua. Capite vertiginem sidero, Deus, Deus meus, quare tristis anima mea, quare conturbas me? Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo adulterae Dei. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Miserere Dei omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et probis fratribus, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Illo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Amen. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Illo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestrum omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam auctus remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu perversos vivificabis nos. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Domine, exaudi orationem meam. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Iravit Dominus et non paenitebit eum, tu es sacerdos in aeternum secundum ordinem Melchisedec. Dixit Dominus Domino meo, sede ad dextris meis. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, in saecula saeculorum. Amen. Iravit Dominus et non paenitebit eum, tu es sacerdos in aeternum secundum ordinem Melchisedec. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipite imprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui ad maiestatis tuae gloriae generis humani salutem Unigenitum tuum summam atque aeternam constituisti sacerdotem, praesup quos ministros et mysteriorum suorum dispensatores elegit in accepto ministerio adimplendo fideles inveniantur, per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Hebreos. Fratres, omnis pontifex et hominibus assumptus pro hominibus constituitur in iis quae sunt ad Deum, ut offerent dona et sacrificia pro peccatis, qui condolere possit iis qui ignorant et errant, et quoniam ipse circumdatus est infirmitate. Et propterea debet quemadmodum pro populo, ita etiam eposuit ipso offerre pro peccatis, ne quisquam summet sibi honorem, sed qui vocatur a Deo tamquam Aaron. Sic et Christus non semitissimum clarificavit ut pontifex fieret, sed qui locutus est ad eum: Filius meus es tu, ego hodie genui te. Quemadmodum et in alio loco dicit: Tu es sacerdos in aeternum secundum ordinem Melchisedec. Qui diebus carnis suae preces supplicationesque ad eum qui posset illum salvum facere a morte cum clamore valido et lacrimis offerens, exauditus est pro sua reverentia. Et quidem, cum esset Filius Dei, didicit ex iis qui passus est obedientiam et consummatus factus est omnibus obtemperantibus sibi causa salutis aeternae, appellatus a Deo pontifex iuxta ordinem Melchisedec, de quo nobis grandis sermo ad interpretabiles addicendum. Deo gratias. Spiritus Domini super me, propter quod unxit me evangelizari pauperibus, misit me sanari contritos corde. Alleluia, alleluia. Iesus autem eo quod maneat in aeternum, sempiternum habet sacerdotium. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore discubuit Iesus et 12 apostoli cum eo, et ait illis: Desiderio desideravi hoc Pascham manducari vobiscum antequam patiar. Dico enim vobis, quod ex hoc non manducambo illud, donec inqueatur in regno Dei. Et accepto calice gratias egit et dixit: Accipite et dividite inter vos. Dico enim vobis, quod non bibam de generatione vitis, donec regnum Dei veniat. Et accepto pane gratias egit et fregit et dedit eis, dicens: Hoc est corpus meum, quod pro vobis datur. Hoc facite in meam commemorationem. Similiter et calicem postquam cenavit, dicens: Hic est calix novum testamentum in sanguine meo, qui pro vobis fundetur. Ostia Christi. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost. Amen. God willed from the very beginning, actually, from the time of Moses, that there be a special class of priests, the priests and Levites. We're in the Old Testament. Levite was one of the 12 tribes. The Levites were one of the 12 tribes of Israel. One of the 12 sons of Israel was named Levi, and God chose the Levites, and he chose Aaron. Aaron was Moses' brother. Moses and Aaron were Levites, but God chose Moses to be the prophet, and he chose Aaron to be the priest. So Aaron was made a priest by God himself, and the priesthood was hereditary. So it was the children of Aaron who were the priests. So not all the Levites were priests, only the ones that descended from Aaron. They were the ones that were the priests. And the other Levites also worked in the temple. So the portion, the inheritance, when they divided the land up in the promised land, the Levites did not get any. They didn't get any because they were going to be dependent on the Lord. The Lord was going to be their inheritance. This is actually what we say, when the boys say this, I hope, when they put their cassocks on. That you are my inheritance, because when the boys put the cassocks on, they're acting as Levites and taking part in the service of the temple. So the priests were there to offer the sacrifices, and Levites took care of everything else. And the rest of the Levites, the rest of the tribe. In the New Testament, our Lord established a different type of priesthood, because the priesthood of the Old Testament was not effective in that it could not obtain the forgiveness of sins. It could not obtain holiness. It could not obtain sanctity for people. It was merely to help them to believe in the Messiah to come and help them to realize how wicked their sins were, and so try to be sorry for them and have faith in our Lord to come, that they would be saved. But the New Testament, God raised the standard. He gave us a means of perfection, and the means of perfection are the Mass and the sacraments that we have to try to obtain to become better. So He's created a new priesthood, a completely different type of priesthood, because the priesthood of the New Testament is for men who stand in the place of our Lord Jesus Christ. So they offer sacrifice, but it's not their own sacrifice. It's not their sacrifice at all. It's the sacrifice of our Lord. There's only one sacrifice in the New Testament, and it's not repeated. It was the sacrifice on Good Friday when our Lord died on the cross on Good Friday. Yet we say that the Mass is a sacrifice, and it is a sacrifice, but it's just a representation of that sacrifice. It's not a new sacrifice. We're not multiplying sacrifices. We're bringing back into the present, we're bringing into the present the sacrifice of our Lord on the cross, so that we can all participate in His sacrifice. We bring that in the present at every Mass. And so the priest is standing in and taking the place of Christ. And it's an ordained priesthood where you have to be, as Aaron was called, you have to be called, you have to have a vocation to the priesthood. But you can come from any family, any nation, any tribe. It's not hereditary at all. You can come from anywhere and be a priest if you meet the requirements. And so today we pray for priests. We want to pray that the priests become holy, because if they become holy, well, then we have a better chance of becoming holy ourselves. So we want to have the priests be holy, so we pray for them today, and that they will be knowledgeable as well, because in the Catholic Church, the scriptures are only read by the priest. The priests read them to the people. Not just anybody comes up and reads them and interprets them like they do in the conciliar church. So it is a hierarchical church, and only the ones appointed can do the task. Only the ones called by God and given that role to do that. And so that's why we keep that that way, and we don't have this democratic idea that the church is a democracy. And so the priests are the ones that read the scriptures, they're the ones that explain the catechism, they're the ones that explain the truths to us, and so that we can know how we have to please God and how we have to live to please God. And this was always the way. In the Old Testament, it was the same way. It was the priests and the Levites who explained to the people the law of Moses. They're the ones that did it. It wasn't just anybody, even the king couldn't explain the law of Moses to the people. He had to listen to the priests and the Levites. When they explained it, he had to listen to them, and they would explain it for them. And so they would teach people how you have to live to keep the law. And this is what the priests in the New Testament are supposed to do. They're supposed to teach us how we have to live to be good Christians, to be truly members of Christ, to be truly staying on the path of salvation, and how to avoid sins, and how to practice virtues. And so we want to pray that we have many holy priests, and we have many more priests, and many religious vocations that come to the priesthood and do expand the Church of God and go to the whole world as our Lord wants, and preach the truth and the gospel to the whole world. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost. Amen. Dominus vobiscum. Cum spiritu tuo. Oremus. Christus, unum pro peccatis offerens hostiam in sempiternam sedit in dextera Dei, una enim oblatione consummavit in aeternum, sanctificator nos. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Gratias damus Domino Deo nostro. Dignum est. Vere dignum et iustum est et optimum salutari nos ibi semper et ibique gratias agere, Domine sancte Patri omnipotens aeterne Deus, qui salutem humani generis in ligno crucis constituisti, ut unde mors oriebatur, inde vita resurgeret, et qui in ligno vincebat, in ligno quoque vinceretur, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremant potestates. Caeli caelorumque virtutes ac beati seraphim socia exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces in uti gesta deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, Perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Domino. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Corpus quod pro vobis tradetur, hic calix novi testamenti est in meo sanguine, dicit Dominus. Hoc facite quotiescumque sumitis in meam commemorationem. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Vivificet nos quaesumus, Domine, divina quam obtulimus, assumpsimus hostia perpetua tibi caritate coniuncti, fructum qui semper maneat offeramus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium perhaberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhaberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, iis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi Unigeniti a Patre, plenam gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Hevae, a te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus refugium nostrum et virtus populam a te clamantem propitius respice. Intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso, atque beatis Apostolibus tuis Petro et Paulo, omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exultatione sanctae Matris Ecclesiae praetersefundimus, misericors benignae exaudi per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra nequitiam et insidias diabolo est praesidium. Imperator illi Deus, supplices deprecamur, tuque princeps militiae caelestis Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum perveniuntur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Hymn number 65. Glory be to Jesus, who in bitter pains bought for me the light worth from his sacred veins. Grace and life eternal. est Fiis compassion infinitely kind. Lest through endless ages be the precious stream, which from endless torment doth the world redeem. There the fainting spirit drinks of life the fill, there as in a fountain wakes herself at will. Oft as it is sprinkled on our guilty hearts, Satan in confusion, terror-struck, departs. Lift ye then your voices, slake